Mushana Productions. Mama! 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 Abakwe baija! Abakwe baija! Abakwe baizire bari nkahi? Bareeta kuri ife. Baine enkoko, baine empunu n'ebyana byona. Byona babireeta. Yamawe Ruhanga ayebare, irooko bagambire empunu bazite omu kiju kiri eki twabaire tutungiiremu empunu. Babe rimwe baazita. Iri enkoko bazireete. Oh, yebare Mukama. Yebare. Oh, yebare Yesu. Nikurya ebyana by'empunu maama. Ayi, hurira rwata no ebyana by'empunu babirye. Ninza kurya ebyana by'empunu. Nibo benyini. Irooko omunju. Gyenda omunju batakushanga. Irooko. Irooko. Yamawe. Nkwasa bakutwara. Yebare. Hati muzeeyi obwana nooza kubuteeka omu? Mani itwe hanu tutuura tutungiireho empunu. Tube tuziineho nyingi na mbwenu erikushembayo tugigurize nyimwazi ebe neeshembayo. Tube tuziinemu nyingi. Naitwe hanu tube twineho empunu nyingi, tukaguma nituguzaho na mbwenu ebe etsigaire tugigurize nyimwazi. Empunu tube twineho nyingi aha. Beitu mwebare, maama naaza kushemererwa. Natasha shi noorizibwa ki? Mukama yaagyenda. Ku Mukama yaagyenda. Aa, hunama reka kurira eh. Reverand ariyo naaza kumuronda kandi naaza kumubona. Reverand! Reverand, omwana w'abandi! Reverand aza kuronda efuuzi ya Ruhanga. Omwami wangye, hoona amazima torahuka okaza kuronda omwana w'abandi? Omwana w'abandi naakubura. Ka niinywa ngu oriyo n'okuronda omwana? Ee, ninza kuronda omwana. Kasha enshaho noogita hi? Eshaho shi nkaagitsiga enyima? Eshaho harimu embundu yangye. Embundu? Ee, harimu embundu yangye. Embundu? Buriijo oine embundu? Buriijo nyine embundu, tokukimanya? Tinkubaasa kureka embundu yangye enyima. Ah. Egi niyo mbundu yangye. Mwagira ngu yaatoora nkahe? Nde ngu yaatoora okwo. Natasha, ko Mukama yaatoora nkahe? Ruhanga akwebembere bambe efuuzi ya Ruhanga etabura. Muhumuza. Yes muzeeyi. Ku naagizire ngu onyetere lawyer wa family, ku ntarikumureeba ku nindeeba faaza wenka na family yaawe. Okamuteera esimu nainga toramwetsire? Muzeeyi, lawyer wa family nkamuteerera esimu. Yangira ngu arikwija. Na n'eshaaha nk'emwe enyima naamuteereraho esimu yangira ngu arimu naija. Mbwenu tugumisirizeho kakye naaza kwija. Na faaza ogu nkabanza naamuronda akaba agiire okwo omu byaro naamuteerera amasimu, mbwenu noona nawe noreeba yaarugaho yaija. Mbwenu tugumiisirizemu kakye. Totushoboorora ekiriho muzeeyi tukakyetegyereza? Kitoreka muzeeyi akeetwara. I need to know what is the meaning of the meeting. Ei, hoona oriya tiwe lawyer? Tiwe oriya? Lawyer wa family yaija. Eh. Nguriya yaija. Nguriya yaija. Twakwakira lawyer wa family akatebe nkakashutama. Mwasiiba muta? Turi gye. Naanye nimbashaba kunsaasira twaba twineho meeting na Mister President kwonka nk'oku waabaire wangambire mazima naaba ntakubaasa kuba disappointinga. Mbwenu naanye nimbashaba ngu meeting etandike okutamara obwire ahabw'okuba nimpamya mwandinda kumara obwire buraingwa. Muzeeyi nk'oku Nk'oku otwetsire royal family ngugu aha, faaza ari aha na family yangye, tugambire abantu eki obeeteire. Royal waitu wa family ngugu naija namureeba, faaza namureeba, naiwe ninkureeba mwana wangye, na mukamwana wangye n'omwijukuru nimbareeba, kwonka hariho omwana wangye omwe otariho. Omwana waawe muzeeyi? Mwana ki? Omwana waawe? Muzeeyi shi omutwe gwasiisikaramu? Muzeeyi n'omwana omwe, omwana waawe ngugu ati tiwe mutabani waawe hariho ondiijo? Mwana wangye tinkasiisikaire mutwe, niinyenda omwana wangye aije hanu we. Mwana ki ondiijo ow'okugamba? Kwonka naanye nimbashaba mukore eki muzeeyi yaasharamu. No, aine omwana. Reka mbagambire, muzeeyi niwe yaatweta egi miitingi tugirimu ahabwa muzeeyi. Mbwenu twaba tutamwetsire, egi miitingi teraabe. Muzeeyi atwire arwaire, omutabani ngugu. Hati omwana noogamba, shoboorora abantu. Mbwenu omwana wangye atakahikire aha Kemigisha, tinkuza kugira eki naagamba. Kemigisha? Kemigisha is a maid. Ogu maid? Even if, even if. No muzeeyi, this is a family meeting, tukabaasa kureeta Kemigisha omu family meeting. Nyabo garuza That's omutima, out. garuza omutima, gira Ruhanga. Father, father this is my house. I know. Kemigisha is a maid. We cannot bring Kemigisha in a family meeting. But he's, Yego, she's kandi part of, Toshoboorora shi iwe. she's part of the meeting. Lawyer, this is a family meeting. Even if, but that We can't bring the maid part of the here. meeting. This is a family meeting. Sebo twaba nitukushaba otwetere Kemigisha meeting etandike. Madamu ira okwete Kemigisha. I'm not going to call her. This is a family meeting. Kashi my meeting Mzee, eragenda this is a omu maisho family Kemigisha meeting. tajya. Kemigisha is a maid. That's out. Mbwenu faaza omu nkora y'okuteekamu muzeeyi ekitiinisa, reka amweyetere. Takuza kwijaho aha. This is a family meeting. Let her come. Reka aije tureebe eki muzeeyi arikumwendera. Muzeeyi, Kemigisha ngu. Faaza. Hey, Kemigisha. Nanuka nosha mutaka nabaga yinda kuriya. This is a family meeting. Eh, Mukama asiimwe. You're not part of family. Extend the other side. Muzeeyi, Kemigisha yaija. Nogambira abantu eki obeeteire. Mwana wangye Kemigisha ijira haihi aha. Ah, hati nyowe noreeba eki naaninkugambira. Nangwa nakiriho. Imwe hati omu sente ezo wakwongyeramu emitwaro ago 20. Ah, hapana. Ah, ah. Otware omwishiki. Ah, mbwenu nyowe tinkwenda kusiiba omu bigambo. Mazima okurugira oku twayereebera. Emitwaro 6. 6? Ee. Aa. Hati reka tubireke. Akasente karonde. Reka tubireke. Kasi tubireke. Hati niwe omwishiki nomureeba noreeba eki oriyo nooza Aboneire kutwara. munonga muzeeyi. Okubonera aboneire mbwenu hati ku araabe aboneire. Aa mbwenu hati okugira ngu bibonere kandi ma twija tuhamire naitwe hatya emitwaro 10. 10,000? Eh, twagisya mazima. Tumwongyeramu 5. Ah, ah. Kare muzireete. Konka niiwe wareeba eki oriyo nookutwara. Eh, nangwa shi nakireeba. Konka nagwe n'obu tube twabaheereza. Haine oku mwaguma nimukora muti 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 nanka. Kwonka nimwe mwikye omukuza kutwara nimumureeba. Ah. Reka mbaremu muzeeyi. Nizo ezo. Twija tuhamire. Kare kanyije. Kwonka shi muzeeyi kabaasiibayo? Kasha ati nibateguura kandi kasha nibamuboneza bakyamuboneza. Kwonka shi oku babamuboneize nibenda kurenzaho aho? Kasha eby'abagore tokubimanya. Eby'abagore kandi mani n'okumupakinga nibamukomera ebintu bagire ebiihe. Byona nibakumuheereza ebintu bingi ebi turagyendane. Noogira ngu waashashura eza busha. Mbwenu obwe na maama akaaboneire bati? Hurira eby'okusa noogamba iwe. Ebyo mbwenu otakabibuuza ebyo otakangarura enanka egyo omu. Ah. Mzee. Nibi nenki ati shi family yoona ku erikuhitsya obwire eba bati? Ah. Ah. Mzee nyowe tinaabicenga mzee nyowe. Shati habaho iki mzee? Nagyenda. Habaho ki? Imwe. Hati muzeegi ebi nibyo wandeeteire hanu? Kasi nakureetera ati mbwenu ka twaba turi aha mpaha noreeba oku nibakora ka ntakumanya niki. Eby'ekika nibikwata famire yoona. Bariyo nibazaana n'omuzaano gwabo. Tera yaho. Tera yaho. Kankwasa wamureba nkahe? Tera yaho. Kankwasa wamureba? Yiruka. Yiruka yatora nkahe? Yiruka yatora kuriya. Mama, wanga wanje. Yatora nkahe? Ya. Nabikyenge ebi. Tukwisiza akaboko. Genda. Roko, ota kugenda. Mwana oiruka ngu notusiga. Roko gyenda bakushwere, tokuzire. Rwenda kundemesa empunu n'ebyana byayo, gyenda. Gyenda, gyenda shuba reka kunterera omwana kuza kutwirusya. Roko, yanagira ngu natusiga. Ekikokora yeta omwana, tokuzire mbwenu. Tambura manya, tambura iroko tugyende. Roko, Roko. Okwera bito yeta omwana. Gyenda. Rwenda kundemesa empunu yangye n'ebyana byayo bi naakwasire. Yagiire omu kiju kya kirimu busha. Kuza kusiiba nootwirusya. Iroko. Gyenda bakushwere oiheho orugyezigyezu.